Канмалли кунсенче муниципаллӑ округсен ертӳҫисем хӑйне евӗрлӗ экзамена пухӑнчӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Олег Николаева, республика Правительствин пайташӗсене хӑйсен инвестици проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ, малашнехи аталану ҫул-йӗрӗ пирки каласа пачӗҫ. Канмалли кун пулсан та муниципаллӑ округсен ертӳҫисем ӗҫре республика Пуҫлӑхне бизнеса ӑнӑҫлӑ тытса пыракан усламҫӑсене, тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа тивӗҫтерекен институтсен пуҫлӑхӗсене хӑйсен инвестици профилӗпе паллаштарчӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен ку енӗпе ҫӗршывра пӗрремӗш. Пуринчен малтан пирӗн регионта муниципалитетсен умне республика Правительстви инвестицисем илӗртме пулӑшакан проектсем шухӑшласа кӑларма, аталану ҫул-йӗрне палӑртма тӗллев лартнӑ. Усламҫӑсем Чӑваш Енре 1400 ытла бизнес-проект уҫас шухӑшлӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин Председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Андрей Белоусов Чӑваш Ен ҫӗршыв шайӗнче ку енӗпе те пуриншӗн те тӗслӗх пулса тӑнине палӑртнӑ. Малашне ҫак инвестици проекчӗсене 2035-мӗш ҫулччен йышӑннӑ республикӑн экономика аталанӑвӗпе социаллӑ пурнӑҫ стратегин программине кӗртеҫҫӗ. Ҫак документра 70 проект вырӑн тупнӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.